Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket naggapo. Kani pagayam Noel iti probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Awagan nak itinagan a Noel. Sigud a barumbado ak dito'y lugar mi. Kat siyak ti problema dagiti kakabsat ken naganak ko. Idi natay ni tatang ko. Idjayak ang nagbalbaliw, ket napanunot ko ti sumrek iti trabaho. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Noel. Dito'y drama tayo, Dear Mr. Lonely. Sige, anak ko, mangan kaamangan. Ado ti imbatik asidaem. Talaga mabisinak nanang. Agasam, sana kapulos ang nagmerienda, manipod iti trabaho. Ay, kaasimot to'y anak ko. Nanang, yalanak man iti danom. Ay, uwan anak, mabiit laeng. Diyan nalamis ah. Ay, mapanak pa yung arod gumatang iti ice iti kantina, ah. Makauray ka di anak ko. Sige, ingkan, makain inumak. May ispalanak dito yung basol mo. Ay, kat inayadam mo't ngamin ti agisubo, ah. Kas ka lang amin maibibusan. Kukwam amin day taimbatik asidaan. Nungay umay mga ni Manong Nestor. Amumatan, may samot day di arawat. Ala, kayong gumatang iti ayos nanang. Tani, makain inumak iti nalamiis. Ay, uwan, mapanakon, anak ko. Ay na. Nabsuga ka. Jak samot tan makatakdar iti busog ko, nanang. Ay, kasta, agbusog ka. Ako namot asaan kayo unay ang makapangpangan iji pagtrab-trabahwam. Ay, saan nga ron, nanang? Kaya't trabaho kami at trabaho. Rabi lang ti panaginan nami. Ay, una yan. Kasi kamot, anak ko. Amangan mo't no agsakit kan. Saan? Apay ay madanagan ka. Mga sawa ako, iso nga gagagitak, nanang. Ha, mga sawa kan. Asino ay ti asawaam? San Noel! Woo! Ha? Ada ka! Sino day jay, nanang? Ay, ni kasinsin mo a Gerald. Idi pa'y kalman ang nagsubli-subli dito yung balay. Woo! Tulungam ka no ang makastruk iti trabaho. Kastaya. Insan! Adak ditoy! Umunag ka! Kumusta ka nga, Insan? Kagap-gapok iti trabaho, kinsan. Lagin inanaak. Ay, imbag kan ka, Insan. Adan trabaho. Ay, isarak nakman mat. Kayat mo? Aduti ka sa pulan da trabahador jay. Construction worker, driver, office worker. Anya ti kayat mo? Eh, di kumakaslakan ka. Driver ti dump truck. Kaba alam? Wan! Kabalak mat yung construction. Into nagsubliak. Sumurot ka. Tiyam-am mo kay jay boss mi. Agyaman ak, Insan. Uy, agtugaw ka man. Apay nakatakder ka. Agawid ako na. Ada pa ibagak. Anya dahi ta. Agtugaw ka. Insan, tulungan ka makastrak iti trabaho. Ngam tulungan nakmat kini Divina Ni Divina? Crush mo. Katnubatch ko. Iso nga rod at tulungan nak. Inlabak kan kwa na. Kanayon nga iso ti mapampanunot ko. Dahi talaga ayam. Anya nga iti kayat mga ibagakan kwa na numakitak. Di bagam alab na lab ko. Kat nakasaganak amang ikalay sa kankwana. Anya pa'y? Awanan, dahi tapay laan. Sige. Tailakad ka kan kwa na, Insan. Nanang, kumusta ni Noel? Saan ka din ngagin inom? Saan mo tan? Idinagawid dito'y balay. May salaan nga aldaw, nagsublimanan. Saan pa yan nga agsigsigarilyo? Nasaya at ano kasta? Nagbalbali wanya adem. Katno intugot na pa iniinsan nyo a Gerald ta isarak na kano iti trabaho. Kasta agtrabaho. Tapno maksayan dang iti istambay, asakit iti ulo, dito'y barangay tayo. Anya nga iti kunan ibuskan ka. Ay na, naawatak, Insan. Katagyamanakan ka, Kita man, adan trabahom. Insan. Papananta? Inta ginuma. Painuman ka man, kas panagyaman ko kan ka. Ay, di ako nagininom. Sa anak batan nga agsigsigarilyo. Di ka man. Kaano pa yan nagbalbaliw ka? Nabayagan
Manipod na tayo di tatang. Kan gapo kini Divina. Isungay lakad na kon. Wen, kung akmutan kan ka. No gawi dak, tamapan ko alaan dagiti gamit ko. Ibagakan ko na dagiti kayat mo nga ibagakan ko na. Alamat ng ti cellphone number na. Tawagak. No problem, insan. Oh, insan. Anyay. Rugyantan ti agtrabaho itangal daw. Agore ka insan. At dalaang damagakan ka. Anya dayta. Naibagamot lang kay ni Divina. Tiriknakan ko na. Ay, gaya man niya. Ay, Di mo naibaga? siyempre. Naibagakan ko na, dagiti imbailin mo nga ibagak. Kat, anya kay ti ko na. Imisam mat. Imisam lang. Awan ti imbaga na. Panunutan na pa ka no? Kat, ti cellphone number na nga eh. Ayun. Jack matin na ala. Ay, nalipatak. Intun sumarunong agawi dak, alak to. Sige insan na. Basta tinapatag. Naibagam dagiti kayat ko nga ibagakan ko na. Wen, insan. Naibagak amin. Masaya at mat, tanagawit ka, Noel. Wana, tamailiw ka nun ni nanang kanyak. Ingkan gumatang iti arak at aginom ta. Sana ko nga gininom manong. Ije kantina da divina ti paggatangam. Addan kantina da? Wen, isu ti aglakla ko. Wana manong. Mapanak gumatang. Nene, jay gatang mo ngay nalipatam. Ay wana niya. Excited ang kami na makakita kini Divina, manong. Divina, Ay! Makapakigtot ka mo't, Noel. Gumatang ka kadi? uwan Divina. Gumatang man iti arak. Arak? Inuman ni manong ko. Saan ako nga gininom? Nagbalbaliw akon. Gapukin ka. Anya ti kunam? Ay, awan. Di ka man. Ada na nga kung imbagam. Kunak, I love you. Oh, apay ang nagdumog ka. Mabainak namin kan ka. Apay nga italang ang naibagam kanyak dayta, Noel. Mabainak namin idi. Kitaan nak, Noel. Saan ati lakit kitaan? Divina. Adan boyfriend ko. Sorry. Ha? No kasta? Naladaw akon? Idi pa ilang agayatakan ka, Divina. Diyak namin amo, no kasano ti agaram. Kaayan ayat ko ni Gerald. Ha? Ni Gerald? Jay kasinsin ko? Wen? Kanayon nga umay dito'y balay, tapno arman nak. Aniya? Kagurgurak day dya, Gerald, manong! Mapatay ko day dya, ure kasinsin ko! Ay, sumardang ka man. Anya ka di day tangay bagbagam. Inagaw na ni Divina kanyak! Inagaw na. Kat tidamag dito'y lugar tayo, kat agayan ayat daan. Nasakit tinakam ka! Ne, Huston, di kagwala. Kita man, nagdaran ta imam. Ay awanan ni Noel. Pimanawan dito'y lugar tayaw. Gapo iti sakit tinakam na ka ni Gerald. Isuti ko na kan kuana, nanang. Isuti umadayo, tapno makaliklik iti gulo. Panunutan yu laangan, no aglaban da kan ni Gerald. Pagrugyan day ta iti gulo. Oh, Ay, pampanunutak laang. No umadayo ni Noel. Kabailan na nga tati agbyag nga is-iso. mapan ija Isabela. Iti ayan ti may sa kabagyan tayo. Sapay, agkasarkan umot gaya mo da Gerald kan Divina. Hey, ad-da masaktan ah. Ang bayan yung nga umadayo. Tapno mailiw-liwag na, ti sakit tinakam na. Nabannuga ka nagtrabaho, bakit?
Awan man la ka diti makanan ay saganam. Si kan ti agluto no mabisin ka. Unay matan ti panang tratom kanyak, Jenny. Kung namutlan asino kamot ngamin nga gibabaon. Saan ka nga ibabaon? Di nak ibabaon. Tabasit lang ti mayaw awat mo asweldom. Kasano abasit ako nam? Kat mapapaadal tamot ti duwa nga anak ta. Makontento ka iti kasta? Yururnungak pa nga minti pa nagbakasyon tayo asa nga pamilya ijay La Union. Jacket ti mapanijay. Nabayagan na jak nakitkita dagiti kakabagyak ijay. Kayat ko ang makita ni nanang ko. Awan bibiyang ko. Mapan ka no kayat mo. Hello, Manong. Hello, Noel. Ipadpadamag ni Nanang, no kaano kayo kanong agbakasyon. Mailiw ni Nanang kan ka. Kan kayat na amam mo, jay misis mo. Kan kayat na makita, dagiti apo ko na. Sige, Manong. Bayan nyo. Agbakasyon kami to asa nga pamilya. Saan kamot ngaminin na nagawawid, manipod pimanaw ka dito'y lugar tayo. Ado nga min teraramidak dito, Manong. Saan mi pa yan nadamag, anang asawa kagaya man. Saan kami ang nagkasar kini Jenny? Di namit kaya't nagkasar kami. At danduang anak mi, Manong. Ahon gayam, kumusta ni Divina? Un gayam. Day tapay ti may sa arason, no apay ngay mawagak. Tapay. Manun alawas, ang nakakonfine iti ospital ni Gerald. Kanser sa kanot ti sakit na. Anya? Iswano at dapay sakit tinakamukan kwa na. Pangasim, pakawana mo. Manong. Jack kayatan. Nauma ako ni ti kastoy abiyag. Ay, nauma ako na talaga. Ne, ano ti mapaspasamakan ka, Jenny? Agkaiwaramot dagiti gamit. Nauma akon kan ka. Kunam idi ngay pay mo kanyak tinanam ay abiyag. Ngam agin gayta. Manun atawan tinapalabas. Awan pay nam ay anarik nakiti danam. Di ka di makontento. Dandanin aggraduar dagiti anak ta. Pumanaw akon. Panawan na kami. Kastalaan kalakanakan ka ti amin. Jack kayat ti bumakata kastoy. Makamo kayo iti biyagyo. Jenny. Nanang, Apay aya. Madama ak nga agwalwales. imawag ni Noel kanyak. Ha? Ay kumusta kay Jay Adem? Agawid kanon dito Agawidan? Wen, kat dito'y kanon nga agyan. Ay da, ay maragsakan ak iti daytanak ko. Padaanak ti sa sangpot na. Kaano kano aya? Kwa, Nanang, nasaysayat lang ngayon, no awaga ka. Mabit lang Ay sige anak ko. Aday ta. Hello, Manong. Noel, kasarita na ka ni Nanang. Hello, Noel, anak ko. Kaano ka ngay agawid? Ay, kunak no saan pa'y ngayong baga ni Manong kan ka. Ta surprisahan ka ko, Mananang. Ay kat naamwak mo tan, anak ko. Agawid ak dita. Ta mga sawak dita. Anya, mga asawa ka ditoy. Asino ngay ti asawaam? Ni Divina. Ha? Balon ni Divina. Ngam, isupay lagayam ti kayat mo aging gaita. Divina, pasensya ka Kaduak ni nanang ko nga umay mang pasyarkan ka. Ay, si kagayam ti asawaan to'y paboritok nga anak ko, Divina. Wen, Nana. Kasanungay anak kinawatan kayo adwa. Burbur tsa kanyak dayta Nakitak man ni Facebook, ket nagchat kami. Ididinamag ko numabalin kami nga agasawa, nagwan matadagos. Ha? Inistoryam mo't amin. Ket, pudno mat. Ay, kat kasanungay dagiti anak mo, Divina. Maawat na kadimat laang ni Noel, kaspas at ti pamilyayo. Awan problema, Nana. Manakaawat dagiti anak ko. Kaya't da ni Noel nga agbalin nga amada. Oh, nangag mo nanang. Ay,
Dito'y mutlagayam ti pakaikamangam anak ko. Adamot ang trabaho dagiti anak ko nanang. Makaumay dalat tagpasyar dito'y no kayat da. Nagsubliak dito'y lugar mi, nga ayan ti pudno nga ay ayatek, Mr. Lonely. Dayta ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Noel. Noel pagayam ko, napintas apakapidutan iti adal daytoy pakasaritaam ken ayat. Tasikan tinangliklik iti gulo, amabalin a mapasamak. Sika tinagsakripisyo nga imadayo. Ngem iti kamaudyanan na, sikamot lang tinagbaligi, tanatagikwam ti babae apudno nga ay ayatem. Kaya't dayawan kamat iti panagbalin mo anasayat nga ama, kadag iti anak yo, iti imuna anakadennam. Tanakalpas da iti panagadal da. Ala, ituloy mo ti agaramid iti nasayaat. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Noel, iti probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanday toy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.